Okay, Mann, da bin ich wieder. Hätt ich mir wieder mal meine Aufnahme abgeschmiert. Aber wir sind noch nicht weiter. Wir hängen da immer noch fest bei diesen Säcken. Und der Plan war grad, da ein bissel umzupacken. In altbekannter Packkunst. Есть. Ich glaub, ich pack da oben. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Beim Festhalten, da rumpelt's, wenn die einschluckt. Jawohl. Da springen Freiwillige aus die Lanzerstiefeln. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Also da trifft er alles, gell? Aber grad den Gegner nicht. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Подавай снаряды. Und in Stellung. Wir halten eine. Снаряды кончились. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Ja, pass auf, kurz mal ausloten. Так точно. Wie weit ich komm. Bevor er End macht. Есть. Артиллеристы готовы. Довезём куда надо. Есть. Подавай снаряды. Есть. Подавай снаряды. Довезём куда надо. Was sagst du denn, festgefahren? Артиллеристы готовы. Есть. Подавай снаряды. Есть. Подавай снаряды. Батарея к бою готова. Есть. Вот так. Довезём куда надо. Есть. Батарея к бою готова. Снаряды кончились. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Pass auf. Reichweite bescheiden, gell? Das ist Klump. Есть. Da muss ich tausendmal umpacken. Bis mir aa nich hin. Батарея к бою готова. Пехота готова, товарищ командующий. Besser, wer steht da vorne? Есть. Ohne Probleme. Пехота готова. Ё-моё. Есть. Kimmt der bis da her? Wahrscheinlich nich, oder? Da tobt der Rambazamba. Так точно. Бегом. Так точно. Aber loss en ballern. Так точно. Weil wenn ich des genau seh, dann hat er gar kee Ding schun. Keine Reparatur. Wegen unser. Так точно. Есть. Tötet sie! Der ballert da umeinander, du Depp. Есть. Пленных не брать. Löscht sie aus! Артиллеристы готовы. Die Damen und Herren, habt ihr Probleme? Die lösen wir. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Bleib mal da. So, lass sie ballern, bis nix mehr haben. Weil theoretisch haben die, wie viel Schuss haben die? 15 oder 20, oder? Was haben die meine? Жду приказа. Jetzt wird man ja zerbrödelt. Пехота готова. Есть. Aber nicht verzagen, wir haben noch ein paar. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Батарея к бою готова. Ja, du hast praktisch eine Bombenstimmung. Wer schießt da? Пехота готова. Артиллеристы готовы. Мужики, быстрее! Пехота готова, товарищ командующий. Бегом. Пленных не брать. Aha, siehst du das? Есть. Die zwei, die ballern nimmer. Grad sie da hinten. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Aber weiter geht's. Пехота готова, товарищ командующий. Bei der kleinen zweiten hinterher. Есть. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Пехота готова, товарищ командующий. Da mault nicht. An die Front. К манёвру готов! Hey, ich sag dir, der ist gleich fällig. Жду приказа. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Пленных не брать! Das ist gut, ich hab keine Munition mehr. Ja, out of ammo. Ist aber kacke. Wer speibt umeinander? Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Подавай снаряды! Жду приказа. Ja, pass auf die um. Подавай снаряды! 15 Schuss, gell? Сапёры ждут приказа. Сейчас. Ja, Mann. Ja, besser als die Russen noch. Und? Da schießt keiner mehr. Батарея к бою готова. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы. Hey, was ist los? Есть. Keine Sau Munition. Пехота готова, товарищ командующий. Aha, zeigt er das? Так точно. Ja, wenn der nix hat, dann kralle mer die. Dann ballern die dumm. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Oh, Scheiße. Пехота готова. Genau in der Reichweite. Wobei, los, ballern. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Und nicht mehr so, Buben. Scheinbar haben die noch was. Пехота готова, товарищ командующий. Пехота готова. Pass auf, jede Menge Freiwillige. Есть. Einfach da. Жду приказа. Есть. Жду приказа. За Родину! So, da war doch, warte mal. К манёвру готов. Das Trüppchen 9. Und wie schießt noch? Приказ понял. Ja gut, die da hinten, die haben noch was. Was nicht schlimm ist, die haben ja einen Nachschub. Пехота готова, товарищ командующий. Ё-моё. Aber Buben, die verzagen. Пехота готова, товарищ командующий. Ziel markiert. Kommen die nicht mehr, so? Wahrscheinlich nicht. Мужики, быстрее! Da liegt er. Вот так вот. Aha, seht ihr das? Ja, da nicht mehr. Есть. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Танкисты на связи. Mit der Bandito, da geht der Vier jetzt. Hey, wir stürmen die Bude, tät ich sagen. Есть. Hey, Bruder, pack den zusammen. Wir ziehen ab. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Есть. Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Пехота готова. So, ich sag mal, da hinten bin ich relativ sicher, oder? Außerhalb seiner Reichweiten. Батарея к бою готова. Aber die Bombe, die vertragen was, dät ich sagen. Die vertragen jede Menge. Hört das? Батарея к бою готова. Seid ihr ready? Ja, die Schicht im Schacht. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Батарея к бою готова. Батарея к бою готова. Ja, theoretisch kannt ich in den Rücken fallen, oder? Wenn ich da mit die Panzerfis außen und da bredelt. Weil da drunter hat er keine Abwehr, schön. Seine Panzer stehen da herum. К манёвру готов. Жду приказа. Pass auf, Aufnahme läuft noch. Ich speichere mal. Und dann schlag ich zu. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Приказ понял. Da bin ich mir hinten durch. К манёвру готов. Mit aller Härte. Батарея к бою готова. Жду приказа. Батарея к бою готова. Ja, Freunde. Der druckelt aber. Вижу цель. К манёвру готов. Экипаж, к бою! Ja, die Sau muss fallen. Экипаж, к бою! Also, ich sag dir, trotz Verluste war das gar nicht so schlecht. Пехота готова. Бегом. Есть. Танкисты на связи. Выдвигаемся. Подавай снаряды. Bei meinen zwei Trüppchen. Танкисты на связи. Подавай снаряды. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Die schwärmen da aus, die Buben. Aber die kriegen wir klar. Пехота готова. Beim 50 rollen wir noch. Есть. Поехали. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Есть. So, ready zum Umpacken. Довезём. Kartoffeln. Артиллеристы готовы. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Есть. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Есть. Moment, Bruder, da bleiben. Жду приказа. Alter, wo ich drifte, gell? Gerade im Feindblick. К манёвру готов. Поехали. Ja, das ist Wahnsinn. Есть. Вижу цель. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Будет как новенький. Довезём. Артиллеристы готовы. Жду приказа. Батарея к бою готова. Eigentlich sagt er oder nichts mehr, oder? Вот так. Снаряды кончились. Ja, Panzerlein versammeln. К манёвру готов. Wir räumen nicht auf. Подавай снаряды. Выдвигаемся. Mehr hat er nimmer. Подавай снаряды. Танкисты на связи. Готово. So, Trüppchen 2 in Stellung. Trüppchen 9 von der Seite. Приказ понял. К манёвру готов. Wobei, die sollten, warte mal. Приказ понял, товарищ командующий. Экипаж к бою. Артиллеристы готовы. Батарея к бою готова. Батарея к бою готова. К манёвру готов. Подавай снаряды. So, dann hab ich jetzt drei Gruppen. Tät ich sagen. К манёвру готов. Der fix. Есть атаковать цель. К манёвру готов. Bruder, wart amal. Jetzt sollt ich noch speichern. Weil ich prügel da sie rein. Танкисты на связи. Есть атаковать цель. Экипаж, к бою! Нас подбили! Танкисты на связи. Alter, Panzer, Leute! Экипаж, к бою! К манёвру готов! Vorwärts, Kameraden! Экипаж, к бою! Ja gut, aber trifft er nicht, gell? Bin überfordert. К манёвру готов! Aber is Nazis. Gibt es noch nicht auf. Ja gut, wahrscheinlich werd ich wieder jeden beseitigen. Вижу цель. Танкисты на связи. Hey, Bandito! Jetzt hat die Wodka-Russen, du. Есть атаковать цель. Вижу цель. Приказ понял, товарищ командующий. Танкисты на связи. Нас подбили! Это doch gefährlich, du. Экипаж, к бою! Ja, Bombenstimmung. Выдвигаемся! Танкисты на связи. Ja, besser, wenn du die Stadt im Norden. Das ist die da. Oder meinen die da? Артилеристи готові. Aha, seht das? Пехота готова, товарищ командующий. Aber Mona, das war's. Alle Nazis erledigt.